becá beci dhigiri ókkol loiyé, lékin koumi sotár mazé aiyóre hítarar nolejoré borpa goríyoré koumoré honó kisímma tahaffuzati rulor mazé rakíbar kucíc goijjé dé dekkí añára fonná olaye no rakí faijjé. No porpazol uggúa cúru goijjé rakíballa yián dekkí. Honókka zano dekkí. Lékin boira loiyóre neeler, ítarattú hóroc óiye, ítarar ejazor mazé ehtefal wagaira gorá giyé, endilla dekíra. Tóile hédinna jamettu maiyafuain, eçé aññí así dé eçé, era Saudir maiyafuain to hóroc óibar lagi. Tóile hítarar hárkat sakanat ki to hóroc óiye, ibá niki to hóroc takiya de ibá eriya, ibá de inti dibo de. Tóile hítara zaiyóre ekká mouga mati aiyé, mouga biyantu estofar gorí logiyé, logiyóre honó kisím eçé gulú nái. Gulú goillé tuñí góror mazé goríba de. Ekkán mouga mazé zaiyóre aiyé, nize aññí dito giyé. Aññí abela gorma nokol gorí de, íbar maiyafua. Aññí dito giyé ítara gari loiyóre tin sair fañs zon giyé. Zaiyóre jamiar mazé goillí, jamiar mazé goillí, baade jamiar ek dhekka gorí felaiyé. Gari hóde ziyót lamai diya fore yián no, beggún ek dhekka. Héçe 10, 20, 30 cán bos aní aijjé. Bos inor mazé beggúnor golai, maiyafuain ziín to hóroc óibo inor. Golai baade beggúnor ezazor mazé honó kisímma bora, bec kom no fán, beggúnoré nizaiyóre jamiyat golai, jamiyat golai. Bosottú dairek eéñte de dewam goillé nizor garittú lamiyóre jamiyat gole goilla. Bose, ezaz wala bose taráre logiyé, golaiyé, golaiyóre hínte ezaz gorí. Mogefor mazé aiyóre ítara entezar gorédde. Mogefor ezaz loiyóre to hóroc óiyóre zar zar mogefor mazé te zar gari te goli beccót, gari olaiyé de, garir maa giyé, boin giyé, hítara yó mazé ibáre salami diyé de. Fulo sora, tulo sora loiyóre edin seder beder in tuáñrattú nái. No goré ya. Atfa ene salami diyé, fulo sora diya fuillé yó húntu diyé. Atfa ene. Ar hodún góror mazé aiyóre, ezazi góror mazé goli beccót, fulo sora hodún dedde, góror mazé goli beccót. Góror mazé goli beccót, dadi, yáto naniye, ibáre ezaz goríle gór golai. Honikka dekké? Tuáñrattú jamiar dorozattú neele, der hé fulo sora dite za fore, doc asé tuáñrattú. Accá. Tóile e kisímma fonná zibá añárar Ruáingga koumor lekáfora wala bicí asé. Edún lekáfora wala táiyore koumottú duk no fa fore. Ela rulot za fore de. Afriki dec ókkolor mazé edún lekáfora wala nái. Alimi tobka óite loiyóre baade university, college wagaira foijjé de. Lekin hom tobka, hom foijjé de maincé yó sóiyi ruloré koumolla apnai giyé de óile hítara koumoré rasta dahái di faijjé. Atfa ene? Sei eilla rasta dahái diyé de, dec duk fadde manúic azur ói giyé de nái niya, Junub Sudanot, Mocrik Timurot, Filipainot, baade in tuáñra deháriya Cicanot, ekké ekké ariya. Tóile e tobka ibá fonná foijjé koumor uore sóiyi rul murottob gorónnan añáttu wajib zoruri, ze knowledge foijjó hé knowledge. Añárar koume de knowledge foijjé de añára saf no goré, añí hámica hoiyí. College foijjé en hoó, knowledge ki foijjé? Hon fonor mazé to hóroc óiye ibá yián no hoó. Yalla dúha dibar erada asé de. Etolla. Tóile ela Afganistanor mesal dóro. Soviet Unionor 20 bosór, doura Amerikar 20 bosór, 40 bosór. Itara mutamuti Soviet Unionor tú azadi loiyóre 5 bosór no fura, 5 bosór furai dórobbé. Yá hénde Amerika Yuropor ettehadi ham loi. Tóile yá faida amatta Amerika Yuropore duñraire 5 bosór. Lorai goijjé ho bosór? 40 bosór. Tóile Afganor mazé yó Hamid Karzai tarar sistem loiyóre high quality fonná wala ókkol asé, ziín Yurop Amerikar mazé foijjé. Yurop Amerikar mazé foijjé de, to Yurop Amerikar rul ziyán sar yíanor mazé aiyóre koumor mahalli, mahalli mani decór, Afganistanor maincór situation ki yían loi fonná foijjé ítara, ítara milai diyóre duniyar muúntu pec gorí no fare. Añára fonná foijjí, añárar koumor hédmot añáráttu gorí fara foribó. Tuáñra Soviet Union óite duniyaiye añárar uore taaddi goijjé dé hon goltir uore, golti yían endilla yá añárar koum endillar uore. Héen hoiyóre ítara proposal fonná olaye ki di no fare, ki gorí no fare, pec gorí no fare duniyair muntu. Pec gorí no fare, tóile ki no accíl dé, sóiyi no accíl dé. Fonná foijjé dé añsá ói, fon ókkol foijjé, beggún foijjé, to hóros óiye tará yó. Sóiyi proposal ziyán asé yían, koum loi, koumor situation loi, maaciroti hukuk loi, zomini hukuk loi, dini hukuk loi milai, duniyair muntu, duniyai saá de mutabek milai diyóre duniyair muntu pec gorí, duniyaire buzái no fare, baade ítarare hátot loiyóre koumor uore, Soviet Unionor uggúa 20 bosóijja larái, koumor uore larái salaiyé, baade Amerika Ittehador, Ittehadi Amerikar uggúa, Amerika loi hátot loiyóre uggúa 20 bosór larái salaiyé. Zulum man háraiyé. Amerikare sáñti diyé tuáñra, Soviet Unionore sáñti diyé. Zulum man háraiyé decór óiye. Hár etebare, ekonomi etebare, torkir etebare, koum mara etebare, beggún tarár hátiyar gún eçé fuitte zulum man háraiyé. Hétolla elóm olaye zodi elómore sóiyi zagar mazé estemal no gorí, gorí no faredde óile, híyottu no gorón sa. Ar sóiyi zagat estemal gorí no fariyóre zodi ziyán golor yían golotor uore goijjé dé óile, koumor malo dóngco óiye, jano dóngco óiye, beggún dóngco óiye. Te inor bazi ehóno dibo? Ela accé né hol? Tóile elattú centa sára zuún accíl, húne, húnottú neeliyóre decóre sóola foijjé. Foóila yó 5 bosór dour ibár mazé Bañlla kuwai kobul gorí noólo, yá yó 5 bosór dour ibár mazé Bañlla kuwai kobul gorí noólo. Kintu tarár, añárar honó lidar asé, Hoit Alom dara zettára Afganistanore kobza goijjé 5 bosór age, Talibane, hoóde ítarare duniyai kobul gorí noloibó, ítara bát háite bát faibó né héen hoil. Tóile tuáñra fonná foijjó de maincóttu zubanottú zodi bát háite bát faibó né héen hoi zubanottú neille de óile, tuáñrar fonná loiyóre, koumor situation loiyóre totbik di, hálotor uore milai diyóre totbik dibálla no sóde, yián hísab gorí buzá zar. Aijja hítara duniyai mani nolo, duniyai modot no gore. Ehón Ruse zai mani liye, Cine zaiyóre kissú mani liye, Ruse goto bosór mani liye de. Tóile hítarar atrafor decór mazé taráttu zettót yekin ekhelas asé, centa sára gunottú. Yekin ekhelas kiyór uore? Yián tuáñrar zobin, yián añára táidde un beggún añárar egena guccí, tóile ítarar uore maaciroti nizam, zomini hukuk lor sáñte maaciroti nizam, talimi nizam, tejaroti nizam, ze decót ze culture loiyóre solafira gorí há, híin, híin ítarar hók, híinor mazé honó kisimma honíkkare híinor muntu foicá hamai, goc gorí, dúha gorí foicá hamaito ei di no faijjum. Añárattú sóiyi adolor sáñte beggún gorí za foribó. Sóiyi adolor sáñte centa sára gune gorí giyé motor duniyaiye zetarare niki modot der, bainla kuwami modot. Dec bidecor hozzo hodún hodún no dehón né, Pakistanor uore, atrafor decor uore, Amerikar uore de hozzo. Tóile ítarare hozzo no de honikka, bainla kuwattu honikka giya no gore, kintu ítarar insaf zettót kaim goijje, ekzonore ekzonor uottú dúha di háiballa zettót mouka yián faraam no gore, hítara de asé aijja hítarar economic loi, hítarar decor amon loi, tuáñrar atrafor dec Pakistan asé, Tajikistan asé, Uzbekistan asé, ítara beggúnottún aró, tarár thiañ dhoóñr, e ki? Tarár decor thiañ be dhoóñr kiya? Pakistanor thiañ 4.5 thiañ, 1 thiañ Afgani thiañ mazé. Cekayot nái. Nainsafi ór, haçahaçi ór, maramari ór, gorib gorib loiyóre rora dorci noór. Cekayot nái. Hána fanir, húrak ór, aijja boicca táker, eéno nái. Kiyé, ye ekhelase, ye kine, ye ekhelase, sóiyi. Sóiyire muntu anibar cesta goribe hétolla, né? Hone goijje de, knowledge wala fonná wala gune no. Asar guni tarar loi tiañ loi dai goi. Ó, centa sára asé de híne. Centa sára tuáñra céc ór ká? Tuáñra rule banai di no faro, centa sára ókkole banaiye, banaiyére dec loi diye, yián céc ór ká? Añára Rohingyar situation to yián dekí, zedún elem wala asé, honnokka de rule aijja. 2012 loi tuáñra banaiyére duniyar muntu pec gorí faijjo, no koumore cánti di faijjo, no koumore aram di faijjo, sóiyi gán delai di faijjo, insaf di faijjo, ki di faijjo, hoó sai? Ei buzil kiyamot soler. Insaf di faijjo? Koumore ettefak gorí faijjo, ettehad gorí faijjo? Koumor dormiyanor mazé ektelaf asé de, inore dur goríyore sóiyi rastare dahái faijjo? Tuáñrar mustakbel honnán batti maille dure dehá za de, odor mazé dehá no za, batti kiyólla maze de dure dekíbolla. Tóile dure yián ar tuáñrar mustakbel, ar thíkana yiánot zaite tuáñttu accident no ówa foribó, héen hoi buzái faijjó? Tuáñrar fonnar knowledge ín hoçé? Hone hon fon foijjó, ze fon foijjó, hé fonor mutalleka proposal koumor muúntu raikkó ki? Ajib hotá to, na? Etolla añára uánor dam di no faijjum, tokorruj óiye, tokorrujottú neille, íbattú ki gorá foribó, yián koumor muúntu sóiyi proposal rakí faijjé dé óile, yiánore hotá, yiánore koume etebar goríbo dé.